Partir à contre-courant, mais je crois que là-bas il y a un barrage. Bon, on va aller voir ce qu'il y a par là. Normalement, il faut partir à contre-courant. Balade de printemps.
Vert le Petit, moi j'aurais appelé ça vert d'eau. Il y a de l'eau partout. Les lacs sont interdits à la navigation. Bonjour. Partout sur ce lac.
C'est pas l'albatros de Baudelaire, mais il y a de ça. Il y a de l'influence. Au décollage. Un banc, bah, c'est peut-être pas mal ça. Cette planche est plus étroite que les réglos ou paddle. Il faut être un peu trop prudent. À la moindre manœuvre. Pas tomber dans l'eau. C'est profond. Rame. C'est pas terrible quand même. Hop. Et voilà. Et ben alors. Expérience ou pas? Bon. On garde le livre parce que sinon la planche elle se fait la malle. C'est comme ça. Allez, viens ici la Mistral. Voilà. Oh. Je pense que j'ai dit déjà à m'arrêter. Bon, on fait une pause. Clac. Bon bah ça se passe pas mal. C'est très joli.
silver. Come sit a while with me here in the twilight, singing here in the evening breeze. Here tonight I'll be waiting. Come sit